عاد نكمل اهيل مرحبا فيك قلت كان نغد ذا سكواس جديد ديك شمن في النغم كل يوم يتنادي مكيرا دي سدون ثوذرتيس مكيرا دي سدون الشغاليس لومور الناس ذي ثوذرث دغا يلا دني غاونديون بحريشه كان ذا مينوث اديلان ذي ثمتينا اد نمسلاي غاف اين مو مقارن لو كوتشينغ نابو مقارن صعرف التنميه البشريه حريشه كاع ذا جديد وكان اد ناوي عطاس ولا فلاس اد لي ادي تلي ديدنا وهبه حراث الزول تموتناوث ذي ثيوالت تخصص دغا ذي ثيوالت قيوث انت حبانيث اي سلوى ثاغينك ثلا ديدنا ليندا شاوش انت ثاغينك تكادي تسقامو ثاكي غنوس المد انتقانيات ونوس دون تحبانيين اتسوذاف الزول دغا غاد نمل نزوره ولا لوك مسا وهبه حراث عطينا ذا شوث لو كوتشينغ أكمل فما قبل باش سليكولي تاع كوباني ثانيين خدمنا كنيا اسمه جولدن بريدج ليدرشيب واش معناه ينس ça veut dire كنيا on dirait c'est un pont غير le responsable le gérant يحوجنا هذه يسعى une entreprise et tout الامكان يستخدم الماتريال لي زوتي ساعه نتسا كوم بيرسون باللعب لي ماتريال اللي ساعه لي كونيسونس ساعه لي كومبيتونس ساعه كلها دونك كني باش نخدم نسيد نسوفو يلعب زيني كاع لي كومبيتونس يني d'une manière العاليه ce qui veut dire qu'elle dit souffort اتعيون لونتربريز ينس باش اتمغور اكثر واكثر خاطر ساعات لي بروبليم نزرى بك لي ريسبونسابل كي قال الجيريان كي دي شيف دونتربريز الجيريان لا نوي داك ساعه اطاس لي كومبيتونس ساعه نطاس الامكانيات زعما ندخل من ديك السن مسينا ما كنستخدمن ليكول نغايني سوساد باش نتعيون باش تسفرن كاع الامكانيات هيني كاع ديك لي كومبيتونس هيني امكان نستخدمن دون لو بون ريغلامون باش هادي زميره ان شاء الله تيمغور دونتربريز نسا ان شاء الله لين داك مينا في تكاض دي سقامو تاكيا دغا غديني ماذا شوف التقنيات في استخدام مي وكان دغا غتسبقنا الامكانيه داكيا فوق تهضر هكاكي وهبه فناد لا نطاس ونزمير انا اثني تسبقنا. Donc, le journal de l'emploi, c'est un partenaire de l'événement. Donc, on est avec Golden Bridge d'organiser l'événement qui va avoir lieu le 16 janvier, donc qui va s'étaler sur une période. Donc, c'est du janvier, je crois, 4 mois, je crois, de 4 mois. 4 mois. Donc, on va parler un petit peu du coaching pour une idée sur le coaching. C'est quoi le coaching? Donc, le coaching, c'est un nouveau concept, si on peut le dire. ماشي جديد مي نوفو ان الجيري c'est-à-dire حتى سي تستخدم جديد في متين غطاس في استخدام في مورا النظام غطاس بيدي تخص ديك في مورا النظام لا معنى في مور ثنا ولاش شويه بون ماشي ما كاش مي كاين il existe شويه il y a pas beaucoup de gens qui le pratiquent le coaching en Algérie donc voilà donc la compagnie qui est spécialisée dans le coaching elle est partenaire de Golden Ship International donc c'est une société mixte algéro-française, donc en collaboration avec Virginia Soukoop et Heidi Kaplan. Ça fait des coachs internationaux avec les وين يتلين في مرة في مرة ندوني فكا فيها كيتي ذاك الشان ذوين يعني لو كوتشينغ كينا غادرب غا في التقنيات يوكن امذانا ذي السدو فك بني في نص اكنيلا هكا دغا كونوا ثنيم اسن 16 يناير ذوغور ديال لا غادي يبدو القديشه كينون يوكن ادهكين وتكونن وإذا راه دربنا كا Alors, quelques mythes ferments. Le cycle, ça a plusieurs cycles. Le premier cycle, il est le 16 et le 17, 18 et le 19. Même le coaching, il a deux groupes. Il a un groupe où ça a boulangerie, pâtisserie, on se ça les multinationales, donc ils viennent. Voilà. Le 16 et le 17, c'est les entrepreneurs, des entrepreneurs des petites entreprises, qui veut dire parce que le programme il aura un programme des grandes entreprises. Le 17, le 18 et le 19, ça sera pour les grandes entreprises. On va donner en février, en tout, c'est 5 jours. Elle va répartir sur 4 mois.
ان شاء الله le cycle يني ديك فكن le cycle يني de 5 séances par 4 mois يني هذا فني منس باذن الله كيقارن وفن مكاد الساعه الثقه ديما نسن زمرنا نخدمنا هكا سي تو باز اون كيسيون كان الثقه كان سي كو ميم مكاس جيرين الوقت نسن مكاس جيرين ستريس نسن مكاد فكن لي طاش يمدن باسكو نتا عن بروبليم نخدم كلش نكنيا ونسينا انا مكان ريبارتي لي طاش هاد نتا كيمدن تقول لي قاعد يكشم قال كوتشيناي بيرسونيل يمدن ساعه لي كومبيتونس ماشي لي كومبيتونس الا قد فكنت غنيتي ويا يوذي ماشي وذن السيناره يوذي السنن لما انا الامكانيه نسن فرنت يوكنت نزيد سفقنا تاقي انت قاعد نفات نبريفير نخدم كان نكني كلش دونك الكوتشين يعني داك الشيء يعاونك ديني على فكاس لا شونس يواكينا تزادم كيك دير لو روتور بلوس اما راه هذا يخدم خير هذا يخدم خير داينين نبغى نعاون مدنايين دونك جيسبر بيان كيل يورا اون غروند بارتيسيباسيون باسكو ديك التايي سا سخا ان شاء الله ميك تفربي ايثيلاوين إثيلاوين كان دغا ليندات المسلا دغا فونش تاعي تصياس قمت تخدم ياك لا بوبليسيتي بان بغا نينا اي تكوينه كاع راه تخدم لان ويدي ندير انتيغري مازال Bien sûr. Les participantes, justement, le cycle il est destiné aux femmes, donc les femmes dirigeantes, les femmes managers, les femmes entrepreneurs. Donc, quand on dit femmes dirigeantes, c'est ça. Donc, elle peut être entrepreneur, elle peut être dirigeante au sein d'une société, elle peut être cadre, donc qui veut être coachée. Pourquoi être coachée? Justement, le coaching va les aider les capacités donc elles ont des capacités cachées peut-être ou là elles ont des difficultés dans le processus de management donc ماشي الشركه كان بالك تفكم دوله غتكفي وين مخيرات تفضوا الوقت فيه غير وخميس غير الخدمه يناس باش كان ايوا كان تزمر تسدو ايماني ساكني لا وفتيليا راه دغا عطاسنا الحرفه ديالين فلس الخدمه نغا خام دغا والسعاده لا راه جالسين. C'est pour ça qu'on a commencé par les ateliers et Tilaoui. Quand on a dit ou t'as dit que c'est tout ça. Tout ça plutôt que les étrangers mais zran ou les Algériennes Allah يبارك. خدمت un peu partout. أنت طفتك خامة طفتك فرع أنت طفت سيدي ديريجونت أنت طفت الله يبارك خدمت كلش. يا ناس السلهوين تاني خدمنا تر كل يوم. أما ديال الخدمة. زايد وكنا تور ماركت l'étranger Tilaoui مسعى الخدمة خمس سنتجان تراون سنتجان دقيق الدير وما كنت لا أتصطف خميس أتصطف عراوي أتصطف entreprise كلش مي ظهرت باللي الا ان مونك خاصه شويه كان لي كونيسونس دي كومبيتونس نسنت شبي ضربي لي ندشا وجد هذا مديا دكواياكيا سداي الخميس سداي الخضر الناس هذا مديا دي سبكان نبغى في بيت صمتو تزايري تمشي في الزمر تخدم وين تزمر تخدم بلا ما بغا الا دو معيون لا فالبيت نسري نحمي لا غنا سي تنغمس يكازن يعطيكم الصحه دايوغ جوستومون لو كوتشينغ il est destiné, parce qu'il faut distinguer, il y a deux types de coaching. Le coaching destiné aux femmes sur le volet professionnel, c'est-à-dire les compétences, comment elle peut gérer une entreprise. Il y a aussi plusieurs spécialités de coaching. Il y a le coaching de vie, il y a le coaching personnel, pour les gens qui ont des problèmes personnels et tout. Nous, justement, la société elle est spécialisée dans le coaching professionnel. Donc voilà, comment faire sortir, c'est-à-dire les talents, le talent inhumain, les compétences inhumaines pour pouvoir justement atteindre des objectifs, les objectifs etc. Voilà. Alors, Inch'Allah, mec, ça va bien. تمليليت لنتنث لا بروميير نعمل لو 16 ل 17 ان شاء الله مكتب باتيلي pour les entrepreneurs les petites entreprises et tout atelier centre commercial باب الزهراء c'est quatrième étage c'est Mohammedia Mall quatrième étage c'est à the address coworking space Smith voilà sinon ما بغان plus d'informations زعما تجر numéro téléphone et تصاوبوا directement ونكاس نفكر كاع les
زانفورماسيون كي تحضرون كي تخدمت باش نسكرين تاع سي دو سويت بغا فكاس انت داك كي سري دي وكنا كي في لوين سي ولثد دي وكنا تصرح مثلا تسعدي مثل والسنه كاع نكون كي هذا تسدونا تفيك بني سن تلميسين سن تسودر سن ان شاء الله. الوغ نيميرو سي 05 49 97 44 35. اي يبغاني وكان امد سيولن وي سيولن مرحبا سكا toutes les informations الحوايج et elles sont la bienvenue. On va prendre vraiment soin d'elle. اي ميرن بغي غدا تزرع كان ميكفان 5 ايام كاع في غزي انا 4 وكورني دني من بعد يا ديلي وكماله ديلي وجديد شرا ديالي يا ان تو لونس. C'est un cycle. Pourquoi l'appeler cycle? Parce que ça va durer dans le temps. Donc il y a avant l'atelier, donc on va faire si on veut un état des lieux des personnes et des participants, des participantes. Donc on va voir les projets INSENT, c'est quoi leur projet, c'est quoi on va étudier un petit peu la personnalité déjà. Après donc durant les ateliers, il va y avoir toute une série d'exercices workshops, ça va être sous forme de workshops en quelque sorte. Puis donc il va y avoir des exercices, des ateliers, des conseils. Et puis, qu'est-ce qu'on favorise justement durant le cycle Egegi, c'est de favoriser le coaching de groupe. Parce qu'en fait, il y a le coaching personnel aussi, individuel. Donc, le coach, il peut faire du coaching individuel à un gérant, à un entrepreneur, un arracho. Il va des عاوني مانيس باش يصلحوا مليح l'entreprise, l'entreprise surtout, donc après donc il y a le coaching de groupe, ça va fonctionner autrement. Donc ça va être un groupe, donc des personnes qui se connaissent pas, sur le Winki ou le Musentera, elles ont des objectifs différents, des spécialités différentes. Donc elles vont collaborer, travailler en collaboration pour organiser, pour se co-développer quelque sorte. Voilà. Et puis voilà, pardon. Donc après le cycle Egui, il y a un suivi après les ateliers. Donc les ateliers, ça va se dérouler sur 4 mois. Donc après ça, il y aura un suivi. On va même créer sur les réseaux sociaux un groupe destiné à toutes les participantes pour pouvoir justement communiquer entre eux, transmettre le savoir, transmettre les expériences, c'est-à-dire rester toujours en contact avec le groupe. Après, Inch'Allah, mais il faut que le coaching, chaque cycle, on va parler d'un seul cycle. Le premier, c'est il faut qu'une attestation, mais comme étant, ils ont été coachés. On va déjà détourner avec le temps, chaque cycle de est-ce qu'ils ont utilisé des choses nefka? Est-ce qu'elles sont dans la bonne voie? Est-ce qu'elles n'ont pas été déraillées? Ainsi de suite. Donc, il y aura un suivi tout au long de leur vie. نذكر لنا الظفار ويحبسها الفرد زيدا يقعد يحبس اما نزرب لك فريمون سي بون يوغا زرانت لي كاباسيتي نسنت زرانت كان نستخدم زرانت لونتربريز الله يبارك تمغور اكثر واكثر دينا ما زرانت نو نتيت ننتغد سي بون الحق هو ندي نفغا باسكو ابخي تو نتي تك نتغد لوبجيكتيف نسنت ما داسنت ماشي سنيني خلاص سا كاع نبدو نخدم الكوتشينغ كيمي لوبجيكتيف نبدا شوت كل شاك يوث نسقي كيمي لوبجيكتيف نبدا شوت كدوني تاع شوت بغيت تواجد الكوتشينغ يينا دونك مال الحق لوبجيكتيف نكني بور نو سي بون لا ريوسيت نلحق لا ريوسيت دونك لو بوت نا سي طونكوت الحقاره لو بوت نسا لوبجيكتيف نس نقيم توجا تنطلع دي كتلحق رضينا وساعه نوتر اوبجيكتيف غتنطلع لوبجيكتيف اللي ناضل بغا فوزي كنت كنت داير ان شاء الله ايمي تكون مثيرة تيلاوين تكمث فوذا ايثلاوين ثالمير في ميد اللي مثيذنا كنت دينا افوذي كرزان ايثيكلت نغن كون ويا قيم في يذنا وكنا نكمل اهيل مرحبا.